Махачкала, Амхана Хайрар, хӀурматлы Лешар, Дагъистанни радио эфири, Агъулчалан передача Хучучая, микрофон Хаев Хаджи Алхасафи, Пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабары цачин хебалик ян выпуск де АЕФ Республики Марказный юбилей ам шакуба хас правительственный сайшанери хас спорт хас васарамиштин курари хас аялгури хасра аметтари хасра каяв каяхилдем. На Республики Марказди учин юбилей ами шакуни хами кардис бахшона шаҳрни вахадну я жамаатис администрация жур-бажур маърака хазура қунаай мубарак хуни Махачқалан аҳли рис ҳая учин багвас президент Рамазан Абдулатипова. Дагъустан халқ собрание председатель Хазри Шейх Саидова кету шахтан хиран ягари лухуни совещание файшуни идари завалхунди хахулари хаймиди обсуждать агуни республики законари агуна кани дегиш веларин суал. Обсуждение поддержать агуни председатель дин заместитель Юрий Левицкий, Сайфулла Исхакова ва комитет харин председатель Камил Давдиева Саракасари Горвасрал аттю курари хас сад валайтин гим дегиш аква хаси ир куралакая ми инициатива валайтин хакил Рамазан Абдулатипова Садина сифтакилиас. Амма жамаати микар учқаи болезненно қабула ай аралди аттархугуна ҳамишти хуҳалаҳел фиштин қимат микарди жамаати сасичи ағаз четинем. Кеттушу яғарин передачарин выпускари чина халқуна республики иге разун қаннаф қисалдахан артмишвереди социально-экономический программе бадила ас қучучуна апуна специалисттар мехна қами кардиз бахшауна валайтин правительстве идин председатель Абдусамад Хамидован хилики қараса заседание хуна ай правительствен председателя Сагари иштаракуна мисал гидин садпу заместитель Анатолий Карибов, заместитель Хасан Идрисов, Рамазан Джахфаров, Мухаммад Исаев ва журпажур министерстварин ведомстварин хакилар. Совещание яғни повестки атюна суали хас ургуман хаб Абдусамад Хамидова завал хуттариста алабахуним республики экономики реальный сектор артмиш акубас тадақиқ пуна ва тапшурмиш ауни тааллуқ касарис обслужат ағай проектин критические замечания айди пунктара маҳкама қапунам. Ана правительствен председатель республики промышленности Эльверин ва инвестиции министр Юсуф Умава Дагъустан лихас худшунаиди инвестиционные площадки схуттур фасадина садгури кес эшлемиш ас хазур хунаиди агромирагайди тепличное хозяйство инициаторми проектин Шамиль Исаев агайди бизнесмени Абдулсамад Хамидовас миди хакуни проект килюшоба хас идин возможность тарикас васара курарикас саиб площадка правительства хакеладин де желиса тайди плитка тихайди заводи гилихас апрельдин вазава хучунаефи амакет тушувахчу эчра строителар сазман курар Қасқу миса Абдулсамад Хамидова ахақуни правительствен позиции инвестора рис кумак хуйпуна чиписара республики срахай кеттархади проектар кели ахас. Москва ВДНХ «Золотая осень 2014» ағай вейді келді рұқсатын цейркет бұл агропромышленные выставки Дагъустандин правительстве, Москван правительстве, Дагъустандин сельские хозяйстве, продукции Москван базара исти куба маслихаттар хатуна апна хабар ацая валайтин президентина правительстве пресс-службе. Республики Багвас хитун демаслихаттарилес қолдуни Дагъустандин правительствен вице-премьер Шарип Шарипова, а Москван Багвас шахдин правительствен Эльверин услугарин департаментен хакил Алексей Немирюка. Пунаканди проект Дагъустандин аграрный сектор де карахайдин санари зурбархат вел кеттарха карипуна. Правительстве кеттушуягари республики қордин сезонес хазуркбас Акунде совещание хуни ушуниги правительствен председатель заместитель Хасан Идрисова хилики ва селекторный режим а иштаракуни мисал валати жилищный инспекция руководитель Али Джабраилов, Минстройдин вакилар, Ростехнадзордин территориальный идарин, представитель журбажур местный самоуправление руководитель ва Сасара Касар. Идрис ва таалуқ идарарин хакиларис агоса хуни микардин бушмуқар ва табшурмиш хуни гуртади ҳалди бем аз қудар пунам. Махачқалан муниципальный банкунан инвентаризация файшуна баршник пуқанна хибу миллион манат растарайт маълум хуна пана хабарицай валатина арбитражный судир куралақая тиэн муят пиилди сурусаттин центральный банкуна мидиваскар ахас ахтер ағайд лицензия фатхудунафи банк хикас ақуна ахелмия хабарақай миса проверка рақуна маълум кунде недостачари қасра. Ами хабарар цафила цирит пу октябрь хан Дагестан милатарин библиотеки Дагестан Трайд Агайди межрегиональный межотрасловой выставка Ачмиша Хазур Веларахая организаторами Махишатин Дагестан Агайди торговый доме президентин на правительстве администрации Кай Ахакай матлаб выставки жалобрес Агоса Убипуна Республики экономический цае возможности. Кизлярский район дин Аверьяновка Агайди Харин يقولنا عفويس تمام فوز بخش عند معركة البنسيوني فوندونان داغستان دين отделение руководитель Саид Муртазалиева лазим вил АЭД муя кастис Кизлярдин Сиднey Сити Агайди район дил хунди квартира рингиле варфачайни пана хабарицаям. Акайтасский район дин администрации район дин хиликеде хаврарин бытовой отходар утилизовата кубан суал обсужда тахуни хамишти хар сахарин хаттис администрации тапшур мишахуни проектин срахатия предложение артимпуна гидлас рағари қадағали хуна чиркар хартуческани суа хатубалла гидлас рағари миса район ди аяндарар ахабан суал обсужда тахая жалами курарис администрации тадақикай в республике мин природе предписания ибан хабем. Алибашинский район дин полицейский Вьетнам ди ачипи заработкари адинайди инсанар майдилас октябрь лилдидахан ахтиярадай чипи қас ҳавай алхосли хунипуна шакку кифатсуная ҳам ахвала тариқас республики инслиса хайди комитети уголовный диван дитунапуна микардин ана бина аттивас хабарицаям. А республикин наркополицейский римиягари операция файшуна махачқалан сашахабан хажиева гади химтурис кунди ахли фатсунай учин хулаяр чот паэтажи наркотикар кеди юкерин плантация узуна аха қаймиди учин квартири кес наркотикар кетуайди лаборатория ахуная пуна никар килиахас мич жор ва жор бахан техника арфадина еласрағайри узун наркотикар кеди юкер китай миса халтурхогуна полицейский римасайца сазура хунди наркотикар джикена пуна уя қая хамиди хасел шахбанавас уголовный диван дитуна следствие хас кучучуная. Акизлярди кетушундеягари шаҳрдин ҳачави соайди постунал полицейский ахтияр фадай цамуяту мазут масайца машин фацунапуна маълумақая шаҳрдин отделим пресс отделе миди хасасунди водитель дилас дела ачмишақуна материал завала хас кучучуна ай. Махачқалай Дагестанди миллатарин библиотеки валаятин ярчотпу китабарин ярмарки Саид Нинагалован жест 2 аға китабин презентация хуни иркоралақая миқотпу китаб хуна автордин аз маунспе қай презентаватақая маъракатилди училди цай китаби қасра авторди қасра учи қасра урға завал хунай валаятин турайди писателер поэтар литераторар ва Саидан Илдеш қардашарым. Америкин писатель, этнограф Дейв Хейтонага фучар хунай Дагестандин политехнический университетин студентари қайза хутарис Хейтона аха қунуч Дагестанди адима матлаби қас хелдис ахас хучар хунай исследований қас васр хамиштин курари қас инимиди студентарин суалари жуабара аха қай встреча Америкин писатель Хайлаб Горлоди ушуни пунам. Спорти қас Буйнакский район дин Буглена гайда хари вольный борьба аз Дагестандин халқдин савранин председатель призаряс вашхунде цасат пукилде дуин бахсар хуни миягари Тимич барш пахлаван завал хунай чипин уставил агвасахас Дагестандиас, Северная Осетияс, Ингушетияс, Карачаево-Черкесияс, Ставропольдиас ва Калининградский валаятиас иштаракунити турнир кумши Азербайджандин спортсменара. Ялгон вестиас бахсарил Азилдин медалғушин Дагестандин палива Махамад Расул Идрисова, Иқани Вестиас Расул Расулова, Аха Вестиас Махамад Камил Хусейнова. Я мисал аме весовой жюрери медала разыгрыв тақайпын хабарицая. Мини-футбол диас красноармейский келли русатин турнирин финалдин по этап хучучуная генеральный спонсор проектин рисалат ағайды холдинги бәсарил сифта килас иштаракунди хубарашна хафтор команди кес финалдисти қаннай ху команда атучуна пына маълума қая атучу суманние елгур наи гури кес қати ичин тайна қас хучучуная. Амисалди хурметлу дешар, передача Киркуа, Иркурал Кайфус Хазура Хуни, редактор Хаджи Алхасована, звукорежиссер Зайнаб Вахававаи.